Паян мӗншӗн тӗнче хитререх? Пӳлӗмри чечексем чеченрех, савӑкрах ҫутӑ уйӑх кулли, тӑвансен куркисем те тулли. Хаклӑ ҫыннӑмӑрӑн ҫуралнӑ кун. Ҫавӑнпах юр юрлать пирӗн чун. Уйӑх пек ҫавра, ҫӑлтӑр пек ҫӑра, хӗвел пек ӑшӑ, пыл пек тутлӑ салам яратпӑр. Ку эрнери ырӑ кӑмӑлпа саламсен кӑларӑмне илсе ҫитернӗ ҫырусемпе кӑмӑлтан паллаштарма пуҫлатпӑр. Пирӗн атте Алексей Иванович Крылов 1933 ҫулхи нарӑсӑн вуннӑмӗшӗнче Комсомольски районӗнчи Аслӑ Чурачӑк ялӗнче ҫут тӗнчене килнӗ. Вӗсем ҫемьере пилӗк пӗртӑван пулнӑ. Шел пулин те, пӗртӑванӗсем пурнӑҫран уйрӑлса кайрӗҫ. Чи асли Алексей Иванович ҫеҫ пурӑнать. Нарӑсӑн вуннӑмӗшӗнче 90 ҫул тутарчӗ. Вӑл тӑхӑр ҫулта чухне ашшӗ вӑрҫа тухса кайнӑ. Пилӗк ача тӑлӑха юлнӑ. Ашшӗ Иван Иванович 1945 ҫулхи пуш уйӑхӗн саккӑрмӗшӗнче Польшӑра пуҫне хунӑ. Унӑн ячӗ Мускаври музейра паттӑрсен вилӗмӗпе вилнисен йышӗнче пур. Сӑнӳкерчӗкне те вырнаҫтарнӑ. Алексей Иванович салтака кайса килсен 1956 ҫулта Вера Егоровнӑпа ҫемье ҫавӑрнӑ. Вӗсем 55 ҫул килӗштерсе пурӑнса виҫӗ хӗрпе виҫӗ ывӑл ҫуратса ӳстернӗ. Пурте ҫемьеллӗ. Шел пулин те, икӗ ывӑлӗ вӑхӑтсӑр ҫӗре кӗчӗҫ. Анне Вера Егоровна 2011 ҫулта пиртен уйрӑлса кайрӗ. Алексей Иванович колхозра питӗ хисеплӗ ҫын пулнӑ. Вӑл ачисене ура ҫине тӑратас тесе ырми-канми тӑрӑшнӑ. Ӑста платник пулнӑ. Ачисем ҫамрӑк чухне Томск, Пермь, Тюмень, Красноярск тӑрӑхӗсенче стройкӑра ӗҫленӗ. Кайран Совет Ильича колхоз председателӗ Иван Иосифович Чернов аякка яман. Колхозра мӗнле ӗҫ пур, унта Алексей Ивановичӑн бригади ӗҫленӗ. Гаражсем, столовӑй, ферма витесем, правлени ҫурчӗ. Унчченхи икӗ хутлӑ шкула та вӗсем бригада тунӑ. Ялти, кӳршӗ ялсенче те вӑй хунӑ. Вӑл платниксен бригадирӗ пулнӑ. Унӑн сӑнӳкерчӗкне колхозри хисеп хӑми ҫине час-часах вырнаҫтарнӑ. Коммунизм ӗҫӗн ударникӗ паллӑпа наградланӑ. Ӗҫ ветеранӗ ята тивӗҫлӗ пулнӑ пирӗн атте. Халӗ аслӑ ачисем те тивӗҫлӗ канура ӗнтӗ. 15 мӑнук тата 21 кӗҫӗн мӑнук пур. Халӗ Алексей Иванович аслӑ хӗрӗпе пурӑнать. Ытти ачисем килсе ҫӳреҫҫӗ. Икӗ хӗрӗ Аслӑ Чурачӑк ялӗнче пурӑнаҫҫӗ, тепӗр хӗрӗпе ывӑлӗ Комсомольскинче. Аслӑ хӗрӗн тӑватӑ ача. Шел, мӑшӑрӗ 24 ҫул каялла пурнӑҫран уйрӑлса кайрӗ. Ачисене хунямӑшӗпе пӗрле ура ҫине тӑратмалла пулчӗ. Халӗ ачисем пурте ҫемьеллӗ. Икӗ ывӑлӗ Аслӑ Чурачӑк ялӗнче кил-ҫурт лартнӑ. Хӗрӗ Мускавра ҫемьепе пурӑнать, кӗҫӗн ывӑлӗ Шупашкарта тӗпленнӗ. Мухтанатпӑр та, савӑнатпӑр эпир Алексей Иванович Крыловпа. Чун-чӗререн ӑшшӑн саламлатпӑр. Чӗре ҫумне ӑшшӑн ҫупӑрласа, ҫепӗҫ сӑмахсем каласа 90 ҫулпа ыр сунса, вӑрӑм та ӑраскаллӑ ӗмӗр, юман пек ҫирӗп сывлӑх, ҫӑлкуҫ пек тапса тӑракан вӑй-хал сунатпӑр. Ӑшӑ кӑмӑлшӑн, тараватлӑхшӑн, кире хӑш вӑхӑтра та пулӑшма хатӗр пулнӑшӑн тав туса чӗререн тухакан сӑмахсене калатпӑр. Юратса та хисеплесе, илемлӗ юрӑпа кӑмӑлна ҫӗклеме васкатпӑр теҫҫӗ виҫӗ хӗрӗпе пӗр кӗрӳшӗ, ывӑлӗпе кинӗ, мӑнукӗсем, кӗҫӗн мӑнукӗсем, кӳршӗ арҫынсем. Ан васка ытла тӑванӑм лашуна кӳлме, Уйӑх ҫутипе пулсан та ҫитӗн-ха килме. Эс кайсассӑн кӗрекеҫӗм пушанса юлать, Кулянать ман чун-чӗреҫӗм тунсӑхпа тулать. Эс кайсассӑн кӗрекеҫӗм пушанса юлать, Кулянать ман чун-чӗреҫӗм тунсӑхпа тулать. Тӑхтасам кӑштах тӑванӑм ҫул курки тытма, Хистесех питех ан ыйт-ха ӑсатса яма. Пӗр ҫавра Всем дружным коллективом поздравляем с днем рождения генерального директора акционерного общества специализированный застройщик ТУЗ города Чебоксары Николая Федоровича Угаслова. Родился он 8 февраля 1952 года в селе Городище Дрожжановского района Республики Татарстан в семье колхозника. Окончил Чувашский государственный университет имени Ульянова по специальности «Промышленное и гражданское строительство». С 2001 года по настоящее время генеральный директор акционерного общества «Специализированный застройщик ТУЗ», депутат Госсовета Чувашской Республики, член Президиума Госсовета Чувашии, первый вице-президент Межрегиональной общественной организации «Чувашский национальный конгресс». Поддерживает укрепление межрегиональных культурных связей между субъектами Российской Федерации, межнационального согласия и общественной стабильности. Содействует в организации многих всероссийских и межрегиональных мероприятий чувашского народа. По итогам 25-го Всероссийского конкурса строительных предприятий, проводимого Российским союзом строителей и Министерством строительства Российской Федерации, Николай Угаслов признан лучшим руководителем организации строительного комплекса России за 2020 год. Имеет почетное звание «Заслуженный строитель Чувашской Республики», «Заслуженный работник культуры Чувашской Республики», «Заслуженный работник культуры Республики Татарстан», почетный гражданин города Чебоксары и Красноармейского района Чувашской Республики. Награжден орденом за заслуги перед Чувашской Республикой. Женат, у него трое детей, 8 внуков и один правнук. Николай Федорович Угаслов – это удивительный человек, мужественный, честный, целеустремленный и трудолюбивый, талантливый организатор и умелый руководитель, обладающий большим профессиональным и жизненным опытом. Именно так отзываются о нем друзья, коллеги, соратники, единомышленники. Мы присоединяемся к ним и от себя добавим, что ваше умение принимать мудрые решения и брать на себя ответственность вызывает огромное уважение. Николай Федорович, вы достигли замечательного возраста, а у человека с такой жизнью, как ваша, прожитая без страха и упрека, дорога длинная. В облике всех построенных вашей компанией зданий чувствуется ваша рука, рука строителя с большой буквы. Неудивительно, что именно такому человеку, как вы, удается уже много лет не просто возглавлять, но и вести верным курсом акционерное общество «Специализированный застройщик ТУЗ», которое благодаря своему накопленному опыту строительства качественных домов из кирпича завоевало авторитет надежной компании, оправдывающей ожидания своих клиентов и своих партнеров. Спасибо вам за ваш благородный и созидательный труд. Здоровья, долгих лет и еще много-много тысяч квадратных метров комфортного жилья. С поздравлением дружный коллектив акционерного общества «Специализированный застройщик ТУЗ». Тӗнчене илем кӳме килнӗ эсӗ ҫӗр ҫине. Сан валли паян йӑлтах чечексем, уш сӑмахсем, пухӑннӑ кунта пӗрлем, сана савакан ҫынсем. О-о-о. Ҫуралнӑ кун, ҫуралнӑ кун, сарӑ кайӑклам юрлатӑр чун, ял ҫиҫтӗр куҫ, вӗретӗр юн, ку санӑн кун, ку санӑн кун. Ҫуралнӑ кун, ҫуралнӑ кун, сарӑ кайӑклам юрлатӑр чун, ял ҫиҫтӗр куҫ, вӗретӗр юн, ку санӑн кун, ку санӑн кун. Улӑхри сар чечексем тухрӗҫ вӑйӑ картине. Пултӑр пурнӑҫу тулли, ҫеҫке пек ялан хитре. Ӑнӑҫу мӗн пур ӗҫре, кӗттӗр яланах сана. Кашни кун ыйтмасӑрах телей килтӗр хӑнана. О-о-о. Ҫуралнӑ кун, ҫуралнӑ кун, сарӑ кайӑклам юрлатӑр чун, ял ҫиҫтӗр куҫ, вӗретӗр юн, ку санӑн кун, ку санӑн кун. Ҫуралнӑ Ҫут тӗнчере хаклӑран та хаклӑ ҫыннӑмӑра, савнӑ мӑшӑра, ытарайми аннене, юратнӑ кукамая, асаннене Тутарстан Республикинчи Ҫӗпрел районӗнчи Ҫӗнӗ Шӑхаль ялӗнче пурӑнакан Роза Витальевна Григорьевӑна 65 ҫулхи юбилейпе чун-чӗререн саламлатпӑр. Ҫут тӗнчери мӗнпур ырлӑха сунатпӑр. Ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми телей, вӑрӑм кун-ҫул, ҫӑлкуҫ таппиллӗ вӑй-хал. Санра хастарлӑхпа вашаватлӑх, тараватлӑх, кӑмӑл пуянлӑхӗпе чун илемӗ ҫын хушшинчи хисеп иксӗлми пулччӑр. Ҫывӑх ҫынсен юратӑвӗпе тимлӗхне туйса, ачусемпе мӑнукусен ҫитӗнӗвӗсемпе савӑнса нумай-нумай ҫул пурӑнмалла пултӑр. Тӗнчери споришӗн Турра тав тума сӑмах та ҫитмест. Юбилей ӗҫӗпе ыр сунса, саламлатпӑр сана пуҫ тайса. Ӗмӗр пурӑн ялан ыр курса, ҫут тӗнче илемне юратса. Ӑшӑ салампа юратнӑ мӑшӑрӗ, хӗрӗсемпе кӗрӗвӗсем, ывӑлӗпе кинӗ тата пилӗк мӑнукӗ. Аннесем сире юратса, сире савса. Эп калатӑп аннене, ан кулян анне, Пулӗ-ха веҫех йӗркеллӗ Тур пулӑшнипе. Ах, мӗнле тӗнче илемлӗ эсӗ пуррипе. Сан хитре сӑнна упрасчӗ манӑн ӗмӗрех. Аннеҫӗм, эсӗ пурӑнӑҫ илемӗ. Аннеҫӗм, эсӗ ӑшӑ ҫут хӗвел. Аннеҫӗм, пурӑн эс ялан. Ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Эс пире ялан калатӑн, пурӑнӑр чунпа. Ҫынпа ҫын пек пулӑр тетӗн, йӑл кӑна кулса. Юратса телей сунатӑн, эс пире ялан. Ывӑнми эс пил паратӑн, мӗн пур кӑмӑлтан. Аннеҫӗм, эсӗ пурӑнӑҫ илемӗ. Аннеҫӗм, эсӗ ӑшӑ ҫут хӗвел. Аннеҫӗм, пурӑн эс ялан. Ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Аннесене савса Алина хӑйӗн амӑшне илемлӗ чечек ҫыхнӑ. Тата пуҫ анне шуратса ӳстернишӗн, кун-ҫул панишӗн, ӑс панишӗн. Эп калатӑп аннене, лар анне ҫумма, Ас илер санпа пӗрле юратнӑ юрруна. Янратар чуна уҫса пурнӑҫ юррине, Пулӗ-ха веҫех йӗркеллӗ, ан кулян анне. Аннеҫӗм, пурӑн эс ялан, Ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Аннеҫӗм, эсӗ пурӑнӑҫ илемӗ, Аннеҫӗм, эсӗ ӑшӑ ҫут хӗвел. Аннеҫӗм, пурӑн эс ялан, Ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Аннеҫӗм, пурӑн эс ялан, Ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Эп калатӑп аннене, эп калатӑп аннене, эп калатӑп аннене, ан кулян анне. Пирӗн анне Елена Васильевна Исаева Патӑрьел районӗнчи Кӗҫӗн Арапуҫӗнче ҫуралса ӳснӗ. Вӑл вӑрҫӑ ачи. Нарӑс уйӑхӗн тӑххӑрмӗшӗнче 80 ҫул тутарчӗ. Унӑн пурнӑҫӗ ҫӑмӑл пулман. Ашшӗ 1942 ҫулхи кӗркунне вӑрҫӑра хаяр ҫапӑҫура пуҫне хунӑ. Ҫавӑнпа та ашшӗне курман вӑл. Ҫамрӑклах колхоз ӗҫне кӳлӗннӗ. Ҫичӗ класс вӗренсе пӗтерсен колхоз ферминче ӗне пӑхма пуҫланӑ. 1962 ҫулта Именкасси ялне качча тухнӑ. Вӗсем мӑшӑрӗпе сакӑр ача пӑхса ӳстернӗ. Мӗн пурнӑҫ тӑршшӗпех колхозра тӑрӑшнӑ. Ӗҫ ветеранӗ медале илме тивӗҫнӗ. Халӗ пирӗн анне хисеплӗ канура. Паянхи кун пирӗн аннен 16 мӑнук тата 17 кӗҫӗн мӑнук. Эпир пурте ӑна паллӑ юбилейпе чун-чӗререн саламлатпӑр. Ҫирӗп сывлӑх, телейлӗ пурнӑҫ тата ӑнӑҫу сунатпӑр. Аннеҫӗм, йышӑнсан пирӗнтен уяв саламне. Юбилей ӗҫӗпе сана чун-чӗрен ҫепӗҫлӗхӗпе, кӑмӑл-туйӑм тасалӑхӗпе чырӑ сӑмахсемпе саламлатпӑр. Юратса, тав туса тӗнче мӗнпур ырлӑхне сунатпӑр. Тата нумай ҫул пурӑнма, кун-ҫул сукмакӗпе кулянмасӑр, чирлемесӗр утма, сывлӑху чӑваш юманӗ пек ҫирӗп пултӑр. Чир-чӗр санран пӑрӑнса ҫӳретӗр. Санӑн ырӑ кӑмӑлу, вӑй-хӑвату чун ӑшши нихӑҫан та ан иксӗлччӗр. Кашни ҫутӑ кун савӑнӑҫ парнелетӗр. Кӗрекӳ тӑвансенчен сӗтелӳ ҫӑкӑр-тӑвартан тулли пултӑр. Ир тӑрсан ырлӑх, каҫ выртсан канлӗх туймалла пултӑр. Пирӗшти сана яланах упраса тӑтӑр. Ҫавӑн пекех нарӑс уйӑхӗнче Александрпа Василий ывӑлӗсен, Леонид Кирюшин тата Николайпа Елена мӑнукӗсен ҫуралнӑ кунӗсем. Вӗсене те чун-чӗререн саламлатпӑр, илемлӗ юрӑ йышӑнса илсемӗр. Ҫуралнӑ кунпала анне, чи хаклӑ ҫын эс ҫӗр ҫинче. Туянтӑм сан валли парне, хӗлхем ҫутса чӗресенче. Туянтӑм сан валли парне, хӗлхем ҫутса чӗресенче. Чӗрем ҫумне тытатӑп эп сана луна, пур кӑмӑлтан калатӑп эп тав сӑмахне. Тӑвансене савса эс пухрӑн хӑнана, ҫуралнӑ кунпала сана тӑван анне. Аннеҫӗм, эсӗ сар чечек, хӗвел пекех эс ӑшӑтан. Юхаҫ кунсем ҫурхи шыв пек, ҫап-ҫамрӑк пирӗншӗн ялан. Юхаҫ кунсем ҫурхи шыв пек, ҫап-ҫамрӑк пирӗншӗн ялан. Чӗрем ҫумне тытатӑп эп сана луна, пур кӑмӑлтан калатӑп эп тав сӑмахне. Тӑвансене савса эс пухрӑн хӑнана, ҫуралнӑ кунпала сана тӑван анне. Ыр сӑмахпа савӑнтаран эпир телейлӗ сан ҫумра. Тӗнче илемлӗ эс пуртан, пуҫа таятпӑр сан умра. Тӗнче илемлӗ эс пуртан, пуҫа таятпӑр сан умра. Чӗрем ҫумне тытатӑп эп сана луна, пур кӑмӑлтан калатӑп эп тав сӑмахне. Тӑвансене савса эс пухрӑн хӑнана, ҫуралнӑ кунпала сана, тӑван анне. Чӗрем ҫумне тытатӑп эп сана луна, пур кӑмӑлтан калатӑп эп тав сӑмахне. Аван ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм. Паянхи кун эпир сирӗн кӑларӑм урлӑ хамӑрӑн ҫывӑх ҫыннӑмӑра, юратнӑ аннене кукамая Вера Николаевна Антонована 80 ҫулхи юбилейпе ӑшшӑн саламлатпӑр. Эпир икӗ хӗрӗпе икӗ кӗрӳшӗ, виҫӗ мӑнукӗ, тӑватӑ кӗҫӗн мӑнукӗ Вера Николаевнӑпа савӑнатпӑр, унпа мӑнаҫланатпӑр. 80 ҫула ҫитнӗ ятпа саламласа хӗл кунӗ пек ҫирӗп сывлӑх сунатпӑр. Пире яланах ӑшӑ кӑмӑлпа кӗтсе илнӗшӗн тав тӑватпӑр. Эпир Мускавра пурӑнатпӑр пулин те ун патне час-часах килсе ҫӳреме тӑрӑшатпӑр. Анне май пур таран пахчара тӑрӑшать, пире пулӑшма васкать. Ӗҫченлӗхӗшӗн, тӑрӑшулӑхӗшӗн, хастарлӑхӗшӗн, пулӑшма яланах хатӗр пулнӑшӑн Вера Николаевна пурте хисеплеҫҫӗ. Пулӑшма, канашлама, ырӑ сӑмах каласа хавхалантарма, чуна лӑплантарма пӗлет. Ачаш та черчен чунлӑ пулин те, анне пирӗн ҫав тери ҫирӗп кӑмӑл-туйӑмлӑ, иксӗлми вӑй-хӑватлӑ, пӑрчӑкан пек ӗҫчен те тарават. Ҫулӗсем пур пулин те пӗрре те ӳркенсе тӑмасть. Юратнӑ, хаклӑ ҫыннӑмӑр. Паянхи кун эпир сана пурнӑҫри мӗнпур ырлӑхшӑн тав тӑватпӑр, пуҫ таятпӑр. Эпир сана юрататпӑр, санпа мухтанатпӑр. Тӑвансен чун ӑшши, ачасен пархатарӗ, мӑнуксен ачаш ытамӗ саншӑн чи кӗтнӗ парне пултӑр. Юратса тӑр сунса ачисем, мӑнукӗсем, кӗҫӗн мӑнукӗсем, тӑванӗсем. Ҫака саратсӑр ҫеҫкине Савӑнтарать пылак шӑрши. Паян эс килнӗ ҫӗр ҫине Ир ҫавӑнпа илемлӗ-ши? Хӗвел ҫӳле хӑварнӑ май Хӗрӳллӗрех хӗртет ӑшши. Куланӑн лӑпкӑн эс пӗрмай, Кун ҫавӑнпа пит ыраши. Таҫта хаваслӑ путене Тӑван ҫӗре савса мухтать. Паян эс килнӗ ҫӗр ҫине Тесе ирех чӗре юрлать. Тӑватӑп тав ҫӳлти Турра. Пӗр ҫул пилленӗшӗн пире. Ҫумри юратнӑ мӑшӑра. Упрасчӗ манӑн ӗмӗре. Карзасын каҫхи чатӑрне Пуҫланӗ ҫалтӑрсен ташши. Эп саламлатӑп савнине, Каҫ ҫавӑнпа телейлӗ-ши? Ҫака шӑрши хумхантарать, Ҫил чуптӑвать ҫулҫисене. Юратнӑ ҫыннӑма пулать, Чӑн юрату манран парне. Таҫта хаваслӑ путене Тӑван ҫӗре савса мухтать. Паян эс килнӗ ҫӗр ҫине Тесе ирех чӗре юрлать. Таҫта хаваслӑ путене Тӑван ҫӗре савса мухтать. Паян эс килнӗ ҫӗр ҫине. Сывлӑх сунатпӑр ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм ӗҫченӗсем. Ку салама эпир Тӑвай районӗнчи Енӗш Нӑрваш ялӗнче пурӑнакан Михайловсен ҫемйине илсе ҫитересшӗн. Нарӑс уйӑхӗн вунпӗрмӗшӗнче Петр Михайловичпа Таисия Гурьевна Михайловсен пысӑк та сумлӑ уяв, ҫемье ҫаврӑннӑранпа 65 ҫул ҫитрӗ. Чи хаклӑ ҫыннӑмӑрсене, аттепе аннене, асаттепе асаннене, кукаҫипе кукамая, эпир ачисем, мӑнукӗсем, тӑванӗсем тата кӳршисем ҫемье уявӗпе ӑшшӑн саламлатпӑр. Пирӗн аттепе анне питӗ ӗҫчен те пултаруллӑ, ялта сумлӑ ҫынсем. Ӗмӗрӗпех тӑван колхозра вӑй хунӑ вӗсем. Ӗҫре хастар пулнӑшӑн ӑшӑ сӑмахсемпе хисеп хучӗсене тивӗҫлӗ пулнӑ. Халӗ ӗҫ ветеранӗсем вӗсем. Тивӗҫлӗ канура пулсан та ал усса лармаҫҫӗ. Атте хуҫалӑхра кӑштӑртатать, анне ал ӗҫне ӑста. Тӗрӗ тӗрлесе кӗпе-тумтир ҫӗлеме юратать. Кашни хӗрӗ валли чӑваш кӗпи хатӗрленӗ, саппунӗсене тӗрлесе хунӑ, хушпу пуҫтарса панӑ. Петр Михайловичпа Таисия Гурьевна пилӗк ача ҫуратса ура ҫине тӑратнӑ. Ачисем те маттур, пурте ҫемье ҫаврӑннӑ, ача-пӑча пӑхса ӳстернӗ. Халӗ мӑнукӗсене ҫӗнтереҫҫӗ. Юратупа шанчӑклӑх, чыспа хисеп никӗсӗ ҫинче чӑмӑртаннӑ аттепе анне ҫемйи пирӗншӗн тӗслӗх пулса тӑчӗ. Хальхи вӑхӑтра ҫемьере сакӑр мӑнук, сакӑр кӗҫӗн мӑнук ҫитӗнет. Аттепе анне, сире эпир нумай ҫул ҫапла килӗштерсе пурӑнма ҫирӗп сывлӑх, юрату сунатпӑр. Ватлӑхра канлӗх пултӑр. Тавах сире пире пурнӑҫ парнеленӗшӗн, пӑхса ҫитӗнтернӗшӗн, тӗрӗс ҫул ҫине тӑма пулӑшнӑшӑн, пысӑк та туслӑ ҫемье парнеленӗшӗн. Ҫывӑх ҫынсем пулсан ҫумра телейлӗ тетпӗр хамӑра. Пуянлӑх, сывлӑх та хаваслӑх, тӑванӑмсем тӑрсан ҫумра. Санлӑканӗсем ачисем, кинӗсем, кӗрӗвӗсем, мӑнукӗсем, кӗҫӗн мӑнукӗсем, тӑванӗсем, кӳршисем. Чӑваш юрри сӑнни кӗвви янра ялан кӑмӑл тулли. Юрлар анне, юрлар атте, савнар паян тӑван килте. Юрлар анне, юрлар атте, савнар паян тӑван килте. Тӗл пулсассӑн тӑвансемпе пуплес килет. Паянхи кун нарӑс уйӑхӗн 11-мӗшӗнче пирӗн чи ҫывӑх та хаклӑ ҫыннӑмӑр Красноармейски районӗнчи Тулса ялӗнче пурӑнакан Алина Анатольевна Михайлова 51 ҫулхи юбилейне паллӑ тӑвать. Алина Анатольевна кӳршӗри Упи салинчи вӑтам шкула пӗтернӗ хыҫҫӑн Шупашкар хулине вӗренме кайнӑ. Унта вӑл педагогика училищине пӗтерсе алла воспитатель профессине илнӗ. Ҫапла 21 ҫулхи Туса ял хӗрне Упи салинче вырнаҫнӑ Ҫӗнӗ парус ача-пӑча сачӗн ертӳҫине лартаҫҫӗ. 30 ҫул ытла Алина Анатольевна хӑйӗн ӗҫне тимлӗ пурнӑҫлать, пӗтӗм чун-чӗрине, вӑй-халне пӗчӗк шӑпӑрлансене парнелет. Заведующи хыҫҫӑн нумай ҫул воспитательте вӑй хурать. Кашни пепке телейлӗ, хисеплӗ, тӑван ҫӗршыва тивӗҫлӗ пултӑр тесе чунтан тӑрӑшать. Хаклӑ аннеҫӗм хӑйӗн пӗтӗм пушӑ вӑхӑтне юратнӑ мӑнукӗсене халаллать. Профессионаллӑ воспитатель, ылтӑн кукамай. Эпир ӑна куллен юратса ҫапла калатпӑр. Аттепе анне 34 ҫул пӗр-пӗрне ӑшшӑн юратса пурӑнаҫҫӗ. Пире виҫӗ ачине кун-ҫул парнелесе ҫитӗнтереҫҫӗ. Халӑха тивӗҫлӗ пулма пилеҫҫӗ. Пурнӑҫра хамӑр вырӑна тупма пулӑшаҫҫӗ. Вӑй пур таран тата ытлашшипех те пире пулӑшса пыраҫҫӗ. Кирлӗ вӑхӑтра тӗрӗс канаш параҫҫӗ. Атте-аннене суйламаҫҫӗ теҫҫӗ. Анчах та эпир суйланӑ пуль, мӗншӗн тесен пире ҫӗр ҫинчи чи лайӑх аттепе анне лекнӗ. Юратнӑ хӗрӗм, мӑшӑрӑм, аннеҫӗм, кукамай. 51 ҫулхи юбилейпе чӗререн саламлатпӑр. Тӗнчере мӗн пур ыррине сунатпӑр. Санӑн ӗмӗр сукмакӗ вӑрӑм та ҫутӑ пултӑр. Анне, эпир санпа мухтанатпӑр. Эсӗ пирӗншӗн ылтӑнран та хаклӑ. Саламлаканӗсем Анатолий ашшӗ, Иван мӑшӑрӗ, Ксенийӑпа Наталья хӗрӗсем, Александр ывӑлӗ, Дмитрийпа Сергей кӗрӗвӗсем, Ростиславпа Михаил мӑнукӗсем, тӑван юлташӗсем, хӑти тӑхлачисем. Тӑвана курсассӑн савӑнатӑп, тӗл пулсан пирӗн ялан уяв. Чунӑма уҫса та калаҫатӑп, ыр сӗнӳ парать вӑл шав. Тӑвана курса калаҫнӑ хыҫҫан чунӑмра лӑпка уяр. Пытармаста палтӑр курки хыҫҫан кун-ҫул хитрех юрлар. Эй, тулли пурнӑҫпа тӑван пурӑнари, эй, инкек-синкеке пайлар. Эс маншӑн телей те шӑпа та мар-и, эй, тӑвансем пӗрле пурнар. Эй, тулли пурнӑҫпа тӑван пурӑнари, эй, инкек-синкеке пайлар. Эс маншӑн телей те шӑпа та мар-и, эй, тӑвансем пӗрле пурнар. Юлташа курсассӑн савӑнатӑп, чӑн юлташ иккӗленӳ ман ҫук. Туррине юлташшӑн тав тӑватӑп, туслӑхран хакли ним ҫук. Кирлӗ чухне яланах вал ҫуман, инкек-синкек ним те мар. Кӑмӑлтан ыррине ҫеҫ сунатан, пӗр-пӗрне телей сунар. Эй, тулли пурнӑҫпа тӑван пурӑнари, эй, инкек-синкеке пайлар. Эс маншӑн телей те шӑпа та мар-и, эй, тӑвансем пӗрле пурнар. Эй, тулли пурнӑҫпа тӑван пурӑнари, эй, инкек-синкеке пайлар. Эс маншӑн телей те шӑпа та мар-и, эй, тӑвансем пӗрле пурнар. Савнине курсассӑн савӑнатӑп, юрататӑп чунтан чӗререн. Савнипе кӑна ҫунатланатӑп, туйӑм ӳсет кунсерен. Ман валли кӑна сар хӗр ҫуралана, эпӗ те уншӑн кӑна. Ик чӗрене ҫуммӑн ҫыхса хунӑ, пӗрле телейлӗ пулма. Эй, тулли пурнӑҫпа тӑван пурӑнари, эй, инкек-синкеке пайлар. Эс маншӑн телей те шӑпа та мар-и, эй, тӑвансем пӗрле пурнар. Эй, тулли пурнӑҫпа тӑван пурӑнари, Паян пирӗн юратнӑ мӑшӑр, анне, асанне Патӑрьелӗнче пурӑнакан Антонина Александровна Елкина ҫавра ҫулне пал тӑвать. Ҫак кун эпир сана чӗререн тухакан чи ӑшӑ та ҫепӗҫ сӑмахсем ҫеҫ калатпӑр. Ҫав тери хытӑ юратнине пӗлтеретпӗр. Геннадий Васильевич аттемӗр ҫамрӑклӑхра хӑй шӑпине алран ярас темен пуль. Тараватлӑ та сӑпайлӑ аннене Антонина Александровна качча илсе мӑшӑр тунӑ. Халь вӗсем пӗр-пӗрне ӑнланса, юратса, хисеплесе пурӑнаҫҫӗ. Туслӑ та ҫирӗп ҫемьере икӗ ывӑл ӳстерсе ура ҫине тӑратса пурнӑҫ ҫулӗ ҫине кӑларнӑ. Аттепе анне пире тӗпренчӗкӗсене аслӑ пӗлӳ илме пулӑшнӑ. Пирӗн анне ачаранах ӗҫе юратса ӳснӗ. Сӑмах май, вӑл мӗн тивӗҫлӗ канӑва тухиччен Сбербанкра тӑрӑшнӑ. Тен, ҫавӑнпа та пулӗ паянхи кун та ӗҫсӗр лараймасть. Ҫуллахи вӑхӑтра аттепе пӗрле пахча тулли улма-ҫырла ҫитӗнтереҫҫӗ. Хӗллехи вӑхӑтра ӗҫ сахаллансан юратнӑ мӑнукӗсемпе вӑхӑт ирттереҫҫӗ. Юратнӑ аннеҫӗм, сывлӑху чӑваш юманӗ пек ҫирӗп, ӗмӗрӳ сурпан пек вӑрӑм, утас ҫулу тумхахсӑр пултӑр. Тӗпсӗр тинӗс пек вӑй-хӑватлӑ, ҫурхи вӑрман пек ҫулсерен тӗреклӗ те тӑвансемпе хунавлӑ пул. Нихӑҫан та чун илемлӗхӗпе ӑшшине, чун пуянлӑхне ан ҫухат. Яланхи пекех ырӑ чунлӑ пулма сунатпӑр. Сана юратса салам яракансем юратнӑ мӑшӑрӗ, икӗ ывӑлӗ, кинӗсем, виҫӗ мӑнукӗ, ҫывӑх тӑванӗсем. Чун савниҫӗм урама тухсам хӑвӑртрах. Ырӑ пурнӑҫ ҫӑлтӑрӗ ҫунтӑр ҫутӑрах. Ӗмӗрех пӗрле пулма сана шантарап. Чунри ӑшӑ сӑмаха сана ҫеҫ калап. Ӗмӗрех пӗрле пулма сана шантарап. Чунри ӑшӑ сӑмаха сана ҫеҫ калап. Санпа юнашар чухне ман ӑшӑрах, пӗр-пӗрне юратнипе чун ҫунатлӑрах. Ӗмӗрех пӗрле пулма сана шантарап, чунри ӑшӑ сӑмаха сана ҫеҫ калап. Ӗмӗрех пӗрле пулма сана шантарап, чунри ӑшӑ сӑмаха сана ҫеҫ калап. Манӑн чӗре уҫҫине тупрӑн самантра. Ӗмӗр манӑн чӗрере пулан эс анчах. Ӗмӗрех пӗрле пулма сана шантарап. Чунри ӑшӑ сӑмаха сана ҫеҫ калап. Ӗмӗрех пӗрле пулма сана шантарап. Чунри ӑшӑ сӑмаха сана ҫеҫ калап. Ӗмӗрех пӗрле пулма сана шантарап. Чунри ӑшӑ сӑмаха сана ҫеҫ калап. Ӗмӗрех пӗрле пулма сана шантарап. Чунри ӑшӑ сӑмаха сана ҫеҫ калап. Эпир сирӗн кӑларӑм урлӑ хаклӑ та хисеплӗ ҫыннӑмӑра, савнӑ мӑшӑра, юратнӑ аттене, шӑллӑма, тетене, кӗрӗве, Комсомольск районӗнчи Хирти Выҫли ялӗнче пурӑнакан Геннадий Тимофеевич Павлова 65 ҫулхи сумлӑ юбилейпе пӗтӗм кӑмӑлтан ӑшшӑн саламлатпӑр. Пирӗн атте 1958 ҫулхи нарӑс уйӑхӗн 11-мӗшӗнче Елена Мироновнӑпа Тимофей Константинович ҫемйинче кун ҫути курнӑ. Ҫемьере пилӗк пӗртӑван ӳснӗ вӗсем. Мӗн пӗчӗкрен ӗҫе кӳлӗннӗ. Явӑшри вӑтам шкула пӗтерсен Геннадий Тимофеевич салтак аттипе шинель тӑхӑннӑ. Икӗ ҫул Германи ҫӗршывӗнче ҫар хӗсметӗнче тӑнӑ. Унтан таврӑнсан Чӗмпӗрти автозавода ӗҫе вырнаҫнӑ. Ҫавӑнта вӑл илемлӗ пикепе Тутарстан Республикинчи Аслӑ Аксу ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Елена Федоровна Гордеевӑпа паллашнӑ. 1900 сакӑрӑн пӗрремӗш ҫулта ҫемье ҫавӑрнӑ. Аттепе анне 42 ҫул пӗр-пӗрне юратса килӗштерсе пурӑнаҫҫӗ. Вӗсем ывӑлпа хӗре кун ҫути кӑтартса пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑратнӑ. Андрей ывӑлӗ хӑйӗн ҫемйипе ялтах тӗпленнӗ. Татьяна мӑшӑрӗпе икӗ ача ӳстереҫҫӗ. Хӗрӗ Оксана Шупашкарта пурӑнать. Ӗҫрен нихӑҫан та хӑраман пирӗн атте. Тракторпа, комбайнпа ӗҫленӗ, ферма заведующийӗнче тӑрӑшнӑ. Шкулта кочегарта ӗҫлесе тивӗҫ канӑва тухнӑ. Халӗ те пӗрре те ӗҫсӗр лармасть. Аннепе пахча ҫимӗҫ ӳстереҫҫӗ, выльӑх-чӗрлӗх усраҫҫӗ, вӗлле хурчӗсем ӗрчетеҫҫӗ. Хӑнана килекенсене сиплӗ пылпа чей ӗҫтермесӗр кӑларса ямаҫҫӗ. Юратнӑ аттеҫӗм, ҫак паллӑ кунпа салманӑ май сана ӑнӑҫу та ҫутӑ ӑраскал сунатпӑр. Пурнӑҫу телейлӗ самантсемпе тулли, вӑй-халу ҫӑлкуҫ таппи пек иксӗлми, сывлӑху хурчӗ пек ҫирӗп, ӗмӗрӳ Атӑл пек вӑрӑм пултӑр. Салмаканӗсем мӑшӑрӗ, ывӑлӗпе кинӗ, хӗрӗ, мӑнукӗсем, Павловсен, Макаровсен, Гордеевсен, Евдокимовсен, Романовсен, Семеновсен, Гавриловсен, Харлампьевсен ҫемйисем тата тӑванӗсем. Атте, ларсан эс юнашар, чуна уҫса сӑмах хушар. Санпа чухне епле аван, эпир телейлӗ эс пурӑнан. Эс ҫӳле те патвар юлман, Сана ҫӗнеймӗ ҫилӗ тӑман. Кашни сан пек хастар пулсан, Чӑвашлӑх пӗтмӗ нихӑҫан. Эс ҫӳле те патвар юлман, Сана ҫӗнеймӗ ҫилӗ тӑман. Кашни сан пек хастар пулсан, Чӑвашлӑх пӗтмӗ нихӑҫан. Ӳссе эс ҫитӗннӗ ялта, Ӗҫре пыран ялан малта. Сӗнӳ канаш илме санран, Хавас пур ҫамрӑк та паян. Эс ҫӳле те патвар юлман, Сана ҫӗнеймӗ ҫилӗ тӑман. Кашни сан пек хастар пулсан, Чӑвашлӑх пӗтмӗ нихӑҫан. Эс ҫӳле те патвар юлман, Сана ҫӗнеймӗ ҫилӗ тӑман. Кашни сан пек хастар пулсан, Чӑвашлӑх пӗтмӗ нихӑҫан. Тавах сана, атте, тавах, Мухтав палачиса анчах. Эс ӳлӗмрен те тивӗҫ пул, Сана сунатпӑр такӑр ҫул. Эс ҫӳле те патвар юлман, Сана ҫӗнеймӗ ҫилӗ тӑман. Кашни сан пек хастар пулсан, Чӑвашлӑх пӗтмӗ нихӑҫан. Эс ҫӳле те патвар юлман, Сана ҫӗнеймӗ ҫилӗ тӑман. Кашни сан пек хастар пулсан, Чӑвашлӑх пӗтмӗ нихӑҫан. Кашни сан пек хастар пулсан, Чӑвашлӑх пӗтмӗ нихӑҫан. Пинте тӑхӑрҫӗр утмӑл виҫҫӗмӗш ҫулхи нарӑс уйӑхӗн вуннӑмӗшӗнче Тутарстан Республикинчи Чӑваш Ҫӗпрел ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Анатолий Михайлович Романов 60 ҫулхи юбилейне паллӑ турӗ. Анатолий Михайлович пысӑк ҫемьере кун ҫути курнӑ. Ҫемьере аслӑ пулнӑ. Амӑшӗ Зинаида Николаевна, ашшӗ Михаил Игнатьевич, шӑллӗсем Юрий, Николай, йӑмӑкӗсем Татьяна тата Галина. Ашшӗпе амӑшӗ пур ачине те ырӑ кӑмӑллӑ, ӗҫчен пулма вӗрентнӗ. Ҫынна яланах пулӑшма хатӗр вӗсем. Вӑтам шкул пӗтерсен Анатолий Михайлович икӗ ҫул Эстонире, Германинче хӗсметре тӑнӑ. Ҫартан таврӑнсан Аслӑ Аксу ялӗн сӑпайлӑ та ҫепӗҫ хӗрӗпе Татьяна Федоровна Гордеевӑпа паллашнӑ. 1986 ҫулта ҫирӗп ҫемье ҫаврӑннӑ. 37 ҫул пӗрле пӗр-пӗрне юратса килӗштерсе пурӑнаҫҫӗ. Анатолий Михайлович ӗмӗр тӑршшӗпе водитель пулса ӗҫлет. Салтакран таврӑнсан район больницинче васкавлӑ пулӑшура, каярах 20 ҫул Ҫӗпрел ҫу-сыр заводӗнче ӗҫленӗ. Халӗ вара почтамтра вӑй хурать. Хӑйӗн ӗҫне питӗ юратса яваплӑ та тӗплӗ тӑвать Анатолий Михайлович. Ӗҫтешӗсем ӑна кӑмӑлӗпе уҫӑ, чунӗпе ырӑ, тарават пулнӑшӑн, йывӑр вӑхӑтра яланах пулӑшса тӑнӑшӑн чун-чӗререн хисеплеҫҫӗ. Хаклӑран та хаклӑ тӑванӑм, санӑн телей курки тӑкӑнса тӑтӑр, сывлӑху юман пек ҫирӗп пултӑр, ҫемьере яланах килӗшӳпе юрату хуҫалантӑр. Пурнӑҫӑн кашни кунӗпе туллин киленсе пурӑнма сунатпӑр. Кулленхи вашаватлӑхпа тараватлӑх, кӑмӑл пуянлӑхӗ, ҫын хушшинчи хисеп ан иксӗлтӗр. Илемлӗ сӑн питӗнсе яланах йӑлтӑр кулӑ вылятӑр. Пурнӑҫ ҫулӗ уйӑх пек ҫутӑ, тикӗс те вӑрӑм пултӑр. Киреке юратакан тӑвансенчен, тус-юлташсенчен ан татӑлтӑр. Саламлаканӗсем мӑшӑрӗ Павловсен, Евдокимовсен, Гордеевсен, Семеновсен, Романовсен, Копьевсен, Арьяховсен ҫемйисем тата ытти тӑванӗсем, тус-юлташӗсем. Авӑнать хирте сарӑ тула, ҫил ачи айкашнаран. Вылянать питре йӑл кула, сирӗнпе тӗл пулнӑран. Тӑвансемӗр савӑнари, пухӑнсан кӗрекене. Иксӗлми вӑй-хал сунар-и, ҫӗклесе тав куркине. Тӑвансемӗр савӑнари, асилсе ыр кунсене. Ай юрлар-и, ай ташлар-и, янратса ҫут тӗнчене. Купасӗ те кӗмӗл сасла, калаканӗ те маттур. Уявра эпир хавасла, чӑнӑшма сӑлтавӗ пур. Тӑвансемӗр савӑнари, пухӑнсан кӗрекене. Иксӗлми вӑй-хал сунар-и, ҫӗклесе тав куркине. Тӑвансемӗр савӑнари, асилсе ыр кунсене. Ай юрлар-и, ай ташлар-и, янратса ҫут тӗнчене. Ажӑрах пек ҫурт тӗпелӗ хырӑнташ нумай пулсан, пирӗншӗн телей хӗвелӗ ҫунтӑр тӳпере ялан. Тӑвансемӗр савӑнари, пухӑнсан кӗрекене, иксӗлми вӑй-хал сӑнари, ҫӗклесе тав куркине. Тӑвансемӗр савӑнари, асилсе ыр кунсене. Ай юрлар-и, ай ташлар-и, янратса ҫут тӗнчене. Тӑвансемӗр савӑнари, пухӑнсан кӗрекене. Иксӗлми вӑй-хал сӑнари, ҫӗклесе тав куркине. Тӑвансемӗр савӑнари, асилсе ыр кунсене. Ай юрлар-и, ай ташлар-и, янратса ҫут тӗнчене. Ай юрлар-и, ай ташлар-и, янратса ҫут тӗнчене. Янратса ҫут тӗнчене. Пирӗн атте, кукаҫи, асатте Шӑмӑршӑ районӗнчи Пуянкасси ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Александр Дмитриевич Кудрявцев нарӑс уйӑхӗн вуннӑмӗшӗнче 85 ҫул тарчӗ. Пурнӑҫӗ ҫӑмӑл пулман унӑн. Аппӑшӗпе пӗрле вӑл сакӑр ҫулта ашшӗсӗр, 12 ҫулта амӑшӗсӗр тӑрса юлнӑ. Тӑлӑх ачасене кукашшӗ хӑйсем патне пурӑнма илсе кайнӑ. Пирӗн атте ҫичӗ класс пӗтерсен 1953 ҫулта Ульяновск хулине вӗренме каять. Слесарь сантехник профессине алла илет. Сантехникра ӗҫленӗ вӑхӑтра каҫхи шкулта шофера вӗренет. 1958 ҫулта тӑван ялне таврӑнать. Правда колхозра водитель пулса ӗҫлеме пуҫлать. Ҫав ҫулах Хайпӑла хӗрӗпе Таисия Васильевнӑпа ҫемье ҫавӑрать. Ырми-канми тӑрӑшса ӗҫлесе вӗсем 1968 ҫулта ҫӗнӗ ҫурт лартаҫҫӗ. Аннепе иккӗшӗ пилӗк ача ҫуратса ӳстереҫҫӗ. Кашни ачине аслӑ пӗлӳ параҫҫӗ. Вӗсем хушшинче учитель те, выльӑх тухтӑрӗ те, инженер та пур. Шел, пирӗнпе пӗрле уявра савӑнаймасть анне. Пилӗк ҫул каялла ҫӗре кӗчӗ. Эпир ӑна нихӑҫан та манмӑпӑр. Пирӗн атте хӗрӗхи ҫул колхозра водитель пулса ӗҫленӗ. Тӑрӑшса ӗҫленӗшӗн ӑна ӗҫ ветеран ята нумай-нумай хисеп хучӗсемпе тав хучӗсем парса чысланӑ. Эпир аттене питӗ юрататпӑр, унпа мухтанатпӑр, вӑл пурришӗн савӑнатпӑр. Кӳрентернӗ самантсем пулнӑ пулсан каҫару ыйтатпӑр. Тата нумай-нумай ҫул пурӑнма Турӑ вӑй-хӑват патӑр. Ҫапла ӑшшӑн савӑнмаҫҫӗ ывӑлӗсемпе кинӗсем, хӗрӗсемпе кӗрӗвӗсем, мӑнукӗсемпе тӑванӗсем. Ах, мӗн чухлӗ чечексем илсе килчӗҫ хӑнасем, Сан ҫуралнӑ кун паян савӑнар пӗрле тӑван. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, ой, сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, ой, сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Сантара пӗлетӗр савӑнӑр савӑнса, Миҫе ҫын каланать, юрӑ юрлать, таш ташлать. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Эсӗ ҫав тери хитре, пулӑттӑм ялан пӗрле, юратнине палӑртса, юрлар пӗрле ал ҫупса. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Ырлӑх-сывлӑх, ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Ырлӑх-сывлӑх, ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Доброго дня, редакция любимой нашей передачи «Ырӑ кӑмӑлпа». Мы хотим поздравить наших горячо любимых, уважаемых родителей Анатолия Михайловича и Жанну Евгеньевну Морозовых. Они 9 февраля отметили 60-летний юбилей совместной жизни. 60 лет тому назад в этот февральский день объединились сердца молодого парня Анатолия и красавицы Жанны. Молодой моряк пришел после четырехлетней службы. Познакомились во время выборной кампании, где Жанна была в избирательной комиссии. Жанна Евгеньевна почти 40 лет работала в учебном комбинате мастером производственного обучения. Анатолий Михайлович – начальником конструкторского бюро малой автоматизации в Чебоксарском электроаппаратном заводе. В счастливом семейном союзе родились двое детей. Дорогие родители, вы нам дали жизнь, вырастили, воспитали, дали образование и направили на жизненный путь. От всего сердца поздравляем вас с праздником. Хотим пожелать от всего сердца крепкого здоровья, жить мирно и счастливо, берегите друг друга. Ведь именно ваш семейный очаг на протяжении многих лет согревает нас, ваших детей. Счастья вам, много-много совместной радости. С годовщиной свадьбы, родители дорогие. С поздравлением ваши дети, внуки, близкие, родные. Иккен лартнӑ шурӑ лили, парнелерӗ юрату, куҫран куҫ пӑхса телейӗн, пурӑнар ялан тату. Куҫусем вут-хӗм сапатчӗҫ, чӗрене тыткӑнласа. Шӑпчӑксем хитре юрлатчӗҫ, юрату телей сунса. Кашни каҫ сана кӗтеттӗм, тухса вӑйӑ картине. Утсӑмӑр чупса ҫӳреттӗм, шӑвараттӑм лилине. Утсӑмӑр чупса ҫӳреттӗм, шӑвараттӑм лилине. Иккен лартнӑ шурӑ лили, парнелерӗ юрату, куҫран куҫ пӑхса телейлӗн, пурӑнар ялан тату. Иккен лартнӑ шурӑ лили, парнелерӗ юрату, куҫран куҫ пӑхса телейлӗн, пурӑнар ялан тату. Ҫутӑ уя ҫут хӗвеле савӑнса юрла чӗре. Шур чечекшӗн хӗпӗртере, ялан лартӑр ҫеҫкере. Ик ҫуна сарса ямашкӑн шанчӑк патӑн пурнӑҫра. Ӗмӗрех пӗрле пулмашкӑн пултӑр такӑр ҫул умра. Ӗмӗрех пӗрле пулмашкӑн пултӑр такӑр ҫул умра. Иккен лартнӑ шурӑ лили, парнелерӗ юрату, куҫран куҫ пӑхса телейлӗн, пурӑнар ялан тату. Иккен лартнӑ шурӑ лили, парнелерӗ юрату, куҫран куҫ пӑхса телейлӗн, пурӑнар ялан тату. Куҫран куҫ пӑхса телейлӗн, пурӑнар ялан тату. Хӗл кунӗнче тавра шурӑ тумтир тӑхӑннӑ илемлӗ вӑхӑтра 1958 ҫулхи нарӑс уйӑхӗн ҫиччӗмӗшӗнче Каҫал тӑрӑхӗнчи Хиртенер ялӗнче ҫуралнӑ Виталий Николаевич Козлов. Нумай-нумай йывӑҫ лартнӑ, хӑтлӑ ҫурт хӑпартнӑ. Маттур та хисепе тивӗҫ ҫынна 61 ҫулхи юбилейпе пур ырӑ та таса кӑмӑлтан, тӗреклӗ те сӗтеклӗ, хӗвеллӗ пурнӑҫ сунса мӑшӑрӗ Валентина Павловна, ывӑлӗпе кинӗ Александрпа Татьяна, хӗрӗпе кӗрӳшӗ Иринӑпа Андрей тата мӑнукӗсем Агния, Арина, Ульянӑпа Полина тата ытти мӗнпур юратнӑ тӑванӗсем, ҫывӑх ҫыннисем чунтан юратса хисеплесе саламлатпӑр. Пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗпе такӑнмасӑр, ывӑнмасӑр утма вӑй-хал, ҫирӗп сывлӑх, утӑмсерен ырлӑх, пусӑмсерен пурлӑх, тӗрлӗ енлӗ савӑнӑҫпа тулнӑ вӑрӑм ӗмӗр, юратуллӑ телейлӗ пурнӑҫ сунатпӑр. 1979 ҫулта Виталий Николаевич Валентина Павловнӑпа ҫак ял хӗрӗпех ачаран пӗрле выляса ӳснӗ, сӑпайлӑ та ӗҫчен, тин пиҫсе ҫитнӗ панулми пек хитре ырӑ кӑмӑллӑ хӗрачапа ҫемье чӑмӑртанӑ. Шанчӑклӑ тӗреклӗ ҫемьере хӗрпе ывӑл Иринӑпа Александр ҫуралнӑ. Ачисем аслӑ пӗлӳ илнӗ, ҫемьеллӗ, ура ҫинче ҫирӗп тӑраҫҫӗ. Ирина медицина институтне пӗтернӗ, Мускав облаҫӗнчи ҫемьепе пурӑнать. Икӗ хӗр ӳстереҫҫӗ. Тухтӑр пулса ӗҫлет. Александр ял хуҫалӑх институтне пӗтернӗ. Ҫӗнӗ Шупашкар хулинче пурӑнаҫҫӗ, икӗ хӗр ҫитӗнтереҫҫӗ. Мускав хулинче ӗҫлет. Аттепе анне пире ачисене ӗҫе юратма, ватӑсене хисеплеме, ырӑпа усала уйӑрма, тем ҫул кирлине вӗрентнӗ, ырӑ кунсем ҫулсем пилленӗ. Хисеплӗрен те хисеплӗ мӑшӑра, аттене, асаттене, кукаҫине, хӑтана, пыл хурчӗ пек ӗҫчен ҫывӑх тӑванӑмӑра, кӳршӗне, йыснана пур кӑмӑлтан саламлатпӑр. Юбилярпа пӗрле савӑнатпӑр. Телей тиенӗ пурнӑҫ урапи сирӗн ҫурт ҫумӗнчен чарӑнмасӑр иртсе ан кайтӑр. Ырлӑхпа сывлӑх тата ҫӗкленӳллӗ кӑмӑл хутаҫҫине сире алран тытарса хӑвартӑр. Сире эпир телейлӗ, савӑнӑҫлӑ, ҫӑмӑл пурнӑҫ сунатпӑр. Виталий Николаевич пирӗн юратнӑ ҫыннӑмӑр, ялта хисеплӗ ҫынсен шутӗнче. Аттепе анне 44 ҫул тӗреклӗ ҫемье тытса пыраҫҫӗ, пӗр-пӗрне куҫран пӑхса сӑмахсӑр ӑнланаҫҫӗ. Эпир аттепе аннене ҫуратса ӳстернӗшӗн, юратнӑшӑн, ӑшӑлӑхшӑн, ырлӑхшӑн, таса пиршӗн тав туса вӗсен умӗнче чӗркуҫленсе пуҫӑмӑра таятпӑр. Ан чирлӗр, ан ватӑлӑр, ан хурланӑр, кун-ҫул иртнишӗн ан кулянӑр. Эсир ӗмӗр пулӑр пирӗн чӗресенче. Юрататпӑр, мухтанатпӑр сирӗнпе. Пирӗн анне Валентина Павловнӑн февралӗн вунулттӑмӗшӗнче ҫуралнӑ кунӗ. Аннене ырӑ та таса кун-ҫул сӑнатпӑр, хисеплетпӗр. Ывӑлӗн Александр Витальевичӑн нарӑсӑн саккӑрмӗшӗнче ҫуралнӑ кунӗ чун-чӗререн саламлатпӑр. Мухтавлӑ пирӗн юратнӑ атте, пурӑнсам, пулсам нумай ҫул пирӗнпе пӗрле. Ҫутатсам пирӗн ҫулсене, ӑшӑтсам пирӗн чунсене. Аттепе анне, эпир сире май килнӗ таран пулӑшатпӑр, мӗн кирлине вӗрентетпӗр, ӑшӑлӑх та тасалӑх парнелетпӗр. Эсир пуртан эпир телей тамӗнче хамӑра туятпӑр. Юрату ӑшши нихӑҫан та ан сӳнтер сирӗн хушӑра. Сирӗн чунӑрта юратса упраса пурӑнӑр пӗр-пӗрне, ытарайми аттепе анне. Эпир сирӗн вӗрентӗвӗре хаклатпӑр, яланах асра тытатпӑр. Тӑванӑрсем тата эсир юратнӑ мӗнпур ҫывӑх ҫыннӑрсем яланах сирӗн ҫумра пулччӑр. Сирӗн чун-чӗресем вара сӳнми кӑвайтпа ҫунччӑр, пурнӑҫ илемпе тулччӑр. Салам вӗҫтерекенсем мӑшӑрӗ, ывӑлӗпе кинӗ, хӗрӗпе кӗрӳшӗ, тӑватӑ мӑнукӗ, хӑтисемпе тӑхлачисем, нумай-нумай хисеплӗ ҫывӑх ҫыннисем, мӗнпур юратнӑ ырӑ тӑванӗ. Тӑвансем эсир пуртан эп телейлӗ ҫав тери. Йывӑр чух ыр кӑмӑлтан пулӑшар пӗрне-пӗри. Туслӑха упрар куллен, кун-ҫул ирттерех хуллен, килсе ҫӳрер тӑтӑшах, алӑк уҫӑ яланах. Туслӑха упрар куллен, кун-ҫул ирттерех хуллен, килсе ҫӳрер тӑтӑшах, алӑк уҫӑ яланах. Тӗл пулсан тӑвансене савӑнать чӗрем хытах. Ухӑнсан кӗрекене пуҫарас килет сӑмах. Туслӑха упрар куллен, кун-ҫул ирттерех хуллен, килсе ҫӳрер тӑтӑшах, алӑк уҫӑ яланах. Туслӑха упрар куллен, кун-ҫул ирттерех хуллен, килсе ҫӳрер тӑтӑшах, алӑк уҫӑ яланах. Йышпала пулар ялан пучахри пин-пӗрчӗре. Манас марччӗ нихӑҫан пӗрлӗхре тӑвансем тӗрек. Туслӑха упрар куллен, кун-ҫул ирттерех хуллен, килсе ҫӳрер тӑтӑшах, алӑк уҫӑ яланах. Туслӑха упрар куллен, кун-ҫул ирттерех хуллен, килсе ҫӳрер тӑтӑшах, алӑк уҫӑ яланах. Кам пӗлмест нуша мӗнне, ӗҫ пире хӑратаймасть. Ахальтен сӗтел ҫине шур кулач килсе выртмасть. Туслӑха упрар куллен, кун-ҫул ирттерех хуллен, килсе ҫӳрер тӑтӑшах, алӑк уҫӑ яланах. Туслӑха упрар куллен, Хаклӑ редакци, эпир хамӑрӑн чи ҫывӑх та хаклӑ ҫыннӑмӑра, аннене, хунямана, асаннене, Муркаш районӗнчи Хорнуй ялӗнче пурӑнакан Ирина Александровна Павлована 60 ҫулхи юбилейпе ӑшшӑн саламлатпӑр. Ачаранах вӑл килте выльӑх-чӗрлӗх илӗртнипе ветеринари енӗпе ҫул тытнӑ. 1984 ҫулта Вӑрнар техникумне вӗренсе пӗтернӗ хыҫҫӑн Хусанти Бауман ячӗллӗ института кӗнӗ. Унтан аслӑ пӗлӳ илсен Муркаш районӗнчи Ленин ячӗллӗ колхозра ветеринар пулса вӑй хунӑ. Кайран Муркашри ветеринари аптекинче заведующи пулса тӑрӑшать. Ӗҫри ҫӗннисемшӗн ӑна ялта та районта та хисеплеҫҫӗ. Халӗ Ирина Александровна тивӗҫлӗ канура. Пӗччен пулин те выльӑх-чӗрлӗх тытать, пахчара ӗҫлеме кӑмӑллать. Вӑл туса илекен тухӑҫ яланах ӑнӑҫлӑ. Юратнӑ аннеҫӗм, тавах сана. Пирӗн атте пурнӑҫран ир уйӑлса кайрӗ пулсан та эсӗ пире пӗчӗкрен ӗҫе хӑнӑхтарнӑ. Ура ҫине тӑратса тӗрӗс ҫул ҫине кӑларма пултарнӑ. Тӑванлӑха упрама вӗрентнӗ. Пур йывӑрлӑха чӑтса ирттернӗ. Ҫуралнӑ кунпа сана вӑрӑм кун-ҫул, ҫирӗп сывлӑх, телей сунатпӑр. Сан умра яланах ҫутӑ та ырӑ кунсем пулччӑр, ӗмӗтӳсем пурнӑҫа кӗрсе пыччӑр. Эпир сана юрататпӑр. Мӗн вӑй ҫитнӗ таран пулӑшма, яланах ҫумра пулма тӑрӑшатпӑр. Саламлаканӗсем икӗ хӗрӗ, икӗ кӗрӳшӗ, икӗ мӑнукӗ. Саламлатпӑр сана, аннеҫӗм, ҫак ҫуралнӑ кунпа ачусем. Ыр сунса эс пире ӳстернишӗн тав сӑмах сана чӗререн. Ачаран лӑпкаса ӳстеретсен, хушӑран эс ятлаттан пире. Ачусем ҫитӗнсе ҫын пулсассӑн, савӑнатӑн чунтан чӗререн. Эс аннеҫӗм тӑван, аннеҫӗм, хаклӑ ҫук санран тӗнчере. Эс аннеҫӗм тӑван, аннеҫӗм, юнашар эс пулсан пирӗнпе. Сӑмахӗ сана халь каласшӑн, вӑрӑм ӗмӗре сывлӑх сунсан. Ҫак ҫуралнӑ кунпа саламласшӑн, аннене чӗререн юратса. Юрататпӑр сана, саламлатпӑр, эс каҫар пирӗн йӑнӑшсене. Иккӗн харӑс сана халь калатпӑр, тайма пуҫ сана пирӗн анне. Эс аннеҫӗм тӑван, аннеҫӗм, хаклӑ ҫук санран тӗнчере. Эс аннеҫӗм тӑван, аннеҫӗм, юнашар эс пулсан пирӗнпе. Пирӗн аппа Зоя Петровна Козлова нарӑс уйӑхӗн вуниккӗмӗшӗнче 70 ҫул тутарать. Юбилей кӗрекене ҫывӑх ҫыннисене пуҫтарать. Эпир ӑна паллӑ кунпа чирӗрен саламлатпӑр, ырлӑх-сывлӑх, вӑрӑм кун-ҫул сунатпӑр. Юратнӑ мӑшӑрӗ Зоя Петровна Вӑрмар районӗнчи Ҫӗнӗ Сарьел ялӗнче ҫуралса ӳснӗ ҫав ял каччипех Михаил Васильевичпа пӗрлешсе виҫӗ хӗр пӑхса ӳстернӗ. Вӗрентсе кӑларса, туй туса, каҫҫа парса пурнӑҫ ҫулӗ ҫине кӑларнӑ. Тӑватӑ мӑнукӗ те ӳссе ҫитӗннӗ. Вӗсем мӑшӑрӗпе иккӗшӗ те ӗмӗрӗпех Ҫӗнӗ Лапсарти чӑх-чӗп фабрикинче ӗҫлесе тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ. Ертӳҫӗ мӑшӑрӗ пулнӑ. Пирӗн йыста директор ҫумӗ пулса ӗҫленӗ. Зоя Петровна та яланах малтисен ретӗнче пулнӑ. Наградӑсем нумай вӗсен. Юрлама ташлама та кӑмӑллаҫҫӗ. Саламлаканӗсем ялти хулари тӑванӗсем, хӑти тӑхлачисем, хӗрӗсем, кӗрӗвӗсем, мӑнукӗсем, йӑмӑкӗсем ҫавӑн пекех ҫак самантпа усӑ курса Зойӑпа йыснана тав тӑвасшӑн. Вӗсем пире вӑхӑтӗнче аслӑ пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑма питӗ нумай пулӑшнӑ. Эпир вӗсене юрататпӑр, хисеплетпӗр. Вӗсем пирӗншӗн тӗслӗх вырӑнӗнче. Ҫӗр ҫула ҫитиччен пурӑнӑр, хаклӑ ҫыннӑмӑрсем, йышӑнсамӑр юрӑ саламӗ. Хумханать хирте ыраш, сӗм вӑрманта каш-та-каш, сар хӗвел пайӑрки пит ачаш. Ыткӑнать яка чулпан урлаши, ҫу кӑна чарайми ҫил ытлашши. Ыткӑнать яка чулпан урлаши, ҫу кӑна чарайми ҫил ытлашши. Уй-хир урлӑ вӑрман витӗр хӑнана кайсан савӑнасчӗ кӑмӑлтан, пӗтӗм чун вартан. Кӑмӑлсем паян мӗн тери аван, ыр сунса кӗтет пире савнӑ тус-тӑван. Кӑмӑлсем паян мӗн тери аван, ыр сунса кӗтет пире савнӑ тус-тӑван. Хей, хей, хей! Кил хуҫи епле маттур, ун пекки тата кам пур? Хӗре килӗртет айтӑр-тур. Кукӑль тапӑрчӗ шӑрттан капӑртма, яланах эпир хавас сӑйланма. Кукӑр тӑпӑрчӗ шӑрттан капӑртма, яланах эпир хавас сӑйланма. Эй, уй-хир урлӑ вӑрман витӗр хӑнана кайсан, савӑнасчӗ кӑмӑлтан, пӗтӗм чун вартан. Кӑмӑлсем паян мӗн тери аван, ыр сунса кӗтет пире савнӑ тус-тӑван. Кӑмӑлсем паян мӗн тери аван, ыр сунса кӗтет пире савнӑ тус-тӑван. Алтӑр куркинче сӑра, тав туса ӗҫер вара, шӑпарни килӗшмест уявра. Эй, хут купӑс пар ян-ян сассуна, юрӑ шӑратас килет пӗр кана. Эй, хут купӑс пар ян-ян сассуна, юрӑ шӑратас килет пӗр кана. Эй, уй-хир урлӑ вӑрман витӗр хӑнана кайсан, савӑнасчӗ кӑмӑлтан, пӗтӗм чун вартан. Кӑмӑлсем паян мӗн тери аван, ыр сунса кӗтет пире савнӑ тус-тӑван. Кӑмӑлсем паян мӗн тери аван, ыр сунса кӗтет пире савнӑ тус-тӑван. Хисеплӗ Чӑваш наци телекуравӗ. Эпир хамӑрӑн юратнӑ аннене, кукамая, хунямана Ҫӗрпӳ районӗнчи Анатри Кипек ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, ҫавӑнтах пурӑнакан Елена Константиновна Скуратовӑна чаплӑ юбилейпе 75 ҫултарнӑ ятпа пӗтӗм кӑмӑлтан ӑшшӑн саламлатпӑр. Вӑл пире икӗ хӗрне ҫуратса ӳстерсе, вӗрентсе кӑларса пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑратнӑ. Ӑна уншӑн пысӑк тав калатпӑр. Сана ҫирӗп сывлӑх, ӑнӑҫу тивлет сунатпӑр. Савӑнса пурӑн, кулленхи кашни самантшӑн хӗпӗрте. Ачусемпе, мӑнукусемпе савӑнса ырӑ курса пурӑнмалла пултӑр. Куҫ тулли телей парнелесчӗр. Ҫӗр ҫинчен мӗн пур таси ырри телей кӳрекенни санпа пӗр ҫулпа уттӑр. Пирӗн ҫакӑн пек маттур, юратнӑ ҫын юнашар пулнӑран эпир телейлӗ. Ан чирле, ан ватӑл нихӑҫан. Пул хаваслӑ, кӑмӑллӑ ялан. Ӑшшуна паратӑн-ҫке чунтан, эсӗ хаклӑ кӗмӗл ылтӑнран. Сан ваканӗсем икӗ хӗрӗ, кӗрӗшӗсем, мӑнукӗсем, хӑтисем, тӑхлачисем. Илемлӗ юрӑ ӑна валли парне пултӑр. Уявсемпе сире, тӑвансем, саламлатпӑр! Саламлатпӑр! Сывлӑх, телей, юрату! Сан ҫуралнӑ кун, хаваслӑ кулӑ халь сан тавра. Чи ҫутӑ ҫӑлтӑр эсӗ кӑна, чунтан саламлатпӑр сана. Сан ҫуралнӑ кун, телейлӗ те хӗрӳ юрату. Ан иксӗлтӗр нихҫан савнӑ ҫул, саватпӑр чӗререн пӗр сана. Ҫуралнӑ кунпа савнӑ ҫыннӑм эсӗ хӗвел евӗр илӗртетӗн, хӑв тавра пухатӑн. Эсӗ асамлӑ санпа савӑнатпӑр сан ҫуралнӑ кун. Юрӑ-кӗвӗ, тӑссем, сӑмахсем, аҫу, аннӳ, тӑвансем, ачусем, кӳршӗсем, паллах, юлташусем пӗрле санпа. Сан ҫуралнӑ кун, хаваслӑ кулӑ халь сан тавра. Чи ҫутӑ ҫӑлтӑр эсӗ кӑна, чунтан саламлатпӑр сана. Сан ҫуралнӑ кун, телейлӗ те хӗрӳ юрату. Ах, иксӗлтӗр нихҫан савнӑ ҫул, саватпӑр чӗререн пӗр сана. Ҫирӗп сывлӑх харӑссӑн сунатпӑр, пурнӑҫ ҫулне санпа такӑрлатпӑр. Ӗмӗтсем те пурнӑҫланччӑр санӑн яланах. Ан кулян, йӑл кулса эс савӑн, ҫӑтмахри пек ырӑ курса пурӑн. Эпир пурте пулапар санпа пӗрле. Сан ҫуралнӑ кун хаваслӑ кулӑ халь сан тавра. Чи ҫутӑ ҫӑлтӑр эсӗ кӑна, чунтан саламлатпӑр сана. Сан ҫуралнӑ кун, хаваслӑ кулӑ халь сан тавра. Чи ҫутӑ ҫӑлтӑр эсӗ кӑна, чунтан саламлатпӑр сана. Сан ҫуралнӑ кун, телейлӗ те хӗрӳ юрату. Ах, иксӗлтӗр нихҫан савнӑ ҫул, саватпӑр чӗререн пӗр сана. Ҫуралнӑ кунпа. Юратнӑ та хаклӑ ҫыннӑмӑра Людмила Николаевна Можаевана ҫуралнӑ кунӗпе чун-чӗререн саламлатпӑр. Вӑл нарӑс уйӑхӗн вуниккӗмӗшӗнче Шӑмӑршӑ районӗнчи Пӑчӑрлӑ Пашьел ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Мӗн ачаран ӗҫе хӑнӑхса ӳснӗскер, Людмила Николаевна ятарлӑ пӗлӳ илсе ялти райпо лавккинче сутуҫӑра ӗҫлеме тытӑннӑ. Тӗрлӗ наградӑсемпе хисеп хучӗсене тивӗҫнӗ, ӗҫ ветеран ята илнӗ. 1975 ҫулта ялти каччӑпа Валерий Матвеевич Можаевпа ҫемье ҫавӑрнӑ. Виҫӗ ывӑл ҫуратса ура ҫине тӑратнӑ. Пурне те пӗлӳ илме пулӑшнӑ. Халӗ вӗсем аттепе пӗрле мӑнукӗсемпе савӑнса пурӑнаҫҫӗ. Ачисене вӑй ҫитнӗ таран пулӑшаҫҫӗ. Аннеҫӗм, эсӗ тӗнчери чи ӑшӑ та хитре сӑмахсене тивӗҫ. Савӑнӑҫлӑ кунсем умра ытларах пулччӑр. Сывлӑху ҫирӗп, ӗмӗрӳ вӑрӑм пултӑр. Мӑшӑрупа ачусемпе яланах савӑнса пурӑнмалла пултӑр. Малашне те килӗшӳне упраса пурӑнма сана Турӑ сывлӑх патӑр. Канлӗх хӑтлӑх, ҫемьере ырлӑх, чунра лӑпкӑлӑх сунатпӑр, юрататпӑр, хисеплетпӗр, пире ҫуратса ӳстернӗшӗн тав тӑватпӑр, ҫӗре ҫити пуҫ таятпӑр, мухтанатпӑр, эс пурришӗн савӑнатпӑр. Саншӑн ҫутаттӑр илемлӗ ҫут ҫӑлтӑр, саншӑн ҫӗклентӗр ӑшпиллӗ хӗвел, савӑк сар кайӑк ҫӗн юрӑ юрлатӑр. Сунатпӑр сывлӑх, пысӑк телей, тесе саламлаҫҫӗ виҫӗ ывӑлӗ, пилӗк мӑнукӗ мӑшӑрӗпе кинӗсем. Ирхи сар хӗвелпеле пӗртан Эс вӑрантӑн тутлӑ ыйхӑран Чун ҫутӑ телейпе тулнӑран Юрлать ав саркайӑкла паян Телей курма килнӗ ҫуралнӑ кун Савӑнӑҫпа тулчӗ санӑн чун Ялан пул ҫамрӑк выля кул Сывлӑхпа эс пурӑн нумай ҫул Телей курма килнӗ ҫуралнӑ кун Савӑнӑҫпа тулчӗ санӑн чун Ялан пул ҫамрӑк выля кул Сывлӑхпа эс пурӑн нумай ҫул Пур ырӑ тӑванӗ васкаса Акӑ килсе ҫитрӗҫ аякран Кӑпӑклӑ сӑра курки тытса Ырӑлӑх сунаҫҫӗ кӑмӑлтан Телей курма килнӗ ҫуралнӑ кун Савӑнӑҫпа тулчӗ санӑн чун Ялан пул ҫамрӑк выля кул Сывлӑхпа эс пурӑн нумай ҫул Телей курма килнӗ ҫуралнӑ кун Савӑнӑҫпа тулчӗ санӑн чун Ялан пул ҫамрӑк выля кул Сывлӑхпа эс пурӑн нумай ҫул Ҫавра сӗтел тавра пухӑнса Савӑнать-ҫке мӗн пур ыр тӑван Ҫут тӗнчене килнӗ кунпала Ура хуҫа ташлать аялан Телей курма килнӗ ҫуралнӑ кун Савӑнӑҫпа тулчӗ санӑн чун Ялан пул ҫамрӑк выля кул Сывлӑхпа эс пурӑн нумай ҫул Телей курма килнӗ ҫуралнӑ кун Савӑнӑҫпа тулчӗ санӑн чун Ялан пул ҫамрӑк выля кул Сывлӑхпа эс пурӑн нумай ҫул Ялан пул ҫамрӑк выля кул Сывлӑхпа эс пурӑн нумай ҫул. Хаклӑран та хаклӑ ҫынӑмӑра, савнӑ мӑшӑра, юратнӑ аннене Патӑрьелӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ Елчӗк районӗнчи Кушкӑ ялӗнче пурӑнакан Светлана Александровна Бариновӑна 55 ҫулхи юбилейпе чун-чӗререн саламлатпӑр. Тӗнчере мӗнпур ыррине сунатпӑр. Пурнӑҫу тулӑх, телейӳ тулли, ӑнӑҫу ҫумрах ҫӳретӗр. Яланах хавас тӑрӑ, чунпа ҫамрӑк пул, чир-чӗр мӗнне пӗлмесӗр тӑван килӗшне упраса нумай ҫул пурӑн. Тавах сана хаклӑ ҫыннӑмӑр, ырӑ кӑмӑлушӑн, чун ӑшшишӗн пурне те яланах канашсенепе те, ӗҫпе те пулӑшма хатӗр пулнӑшӑн. Санри ырӑ кӑмӑллӑхпа чун илемӗ, ӗҫченлӗх, тараватлӑх, ҫын хушшинчи хисеп нихӑҫан та ан чакчӑр. Мӗнпур ӗмӗтӳ пурнӑҫа кӗтӗр, юрататпӑр, чун-чӗререн хисеплетпӗр. Ан чирле, ан ватӑл нихӑҫан. Пул хаваслӑ, кӑмӑллӑ ялан. Ӑшшуна паратӑн-ҫке чунтан, эсӗ хаклӑ кӗмӗл ылтӑнран. Ӑшӑ салампа мӑшӑрӗ, хӗрӗпе ывӑлӗ, Кротинсем, Лялинсем, Едифановсем, Семеновсем, мӗнпур тӑванӗ Бариновсем. Килсем, килсем тӑван патне савӑнма, ҫуралнӑ кун ячӗпе саламлама. Кӑмӑла уҫса тӑван. ташлассӑм килет. Ҫуралнӑ кун тӑван ирттерет. Тивӗҫлӗ те ӑшӑ сӑмахсем, кӑмӑлтан калаҫҫӗ хӑнисем. Манран вара тӑван сан валли асӑнмалӑх пултӑр ҫак юрри. Курка ҫине курка килет, Пыл сӑри ман пите хӗретет. Юрлассӑм та ташлассӑм килет, Ҫуралнӑ кун тӑван ирттерет. Тивӗҫлӗ те ӑшӑ сӑмахсем, Кӑмӑлтан калаҫҫӗ хӑнисем. Манран вара тӑван сан валли Асӑнмалӑх пултӑр ҫак юрри. Хисеплӗ ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм. Эпир хаклӑран та хаклӑ ҫыннӑмӑра, юратнӑ мӑшӑра, аннене, асаннене, Комсомольск районӗнчи Анат Тимӗрҫкасси ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ те ҫак ялта пурӑнакан Светлана Николаевна Леонтьевӑна чун-чӗререн сумлӑ уявпа, 55 ҫулхи ҫавра ҫулпа саламлама васкатпӑр. Вӑл Николай Ивановичпа Ольга Ефимовна Антоновсен ҫемйинче ҫут тӗнчене килнӗ. Вӗсем ҫемьере виҫӗ пӗртӑван пулнӑ. Сакӑр класс пӗтерсен пир-авӑр комбиначӗн училищине вӗренме кӗнӗ. Алла дипломӗсен ҫак ӗҫпе тӑрӑшнӑ. Мӑшӑрӗпе Вячеслав Ильичпа килӗштерсе пурӑнса виҫӗ ывӑл ҫуратса ӳстернӗ. Кашнине тивӗҫлӗ воспитани парса ҫитӗнтернӗ, ӑс-тӑн панӑ. Вӑтам ывӑлне салтака ӑсатса кӗтсе илнӗ. Икӗ ывӑлӗ ҫемьеллӗ. Халӗ виҫӗ мӑнукпа савӑнаҫҫӗ Леонтьевсем. Светлана Николаевна качча тухсан Луч колхозра фермӑра ӗҫлеме пуҫланӑ. Халӗ аш-какайран ҫурма фабрикат тунӑ ҫӗрте тӑрӑшать. Вӑл питӗ ӗҫчен, тӳрӗ чунлӑ, ӑшӑ кӑмӑллӑ ҫын. Ял-йыш хисеплет ӑна, вӑл пурне те пулӑшу кӳме тӑрӑшать. Юратнӑ мӑшӑрӑм, анне, асанне. Эпир сана мӗн тери юратнине, хакланине пӗр сӑмахпа каласа та пӗтереймӗпӗр. Эсӗ пирӗншӗн яланах ҫемье управҫи, тӑван кил ырлӑхӗ те ӑшшийӗ. Пире пурнӑҫ сукмакне такӑрлатма пулӑшса пынӑшӑн, йывӑрлӑхсене парӑнтарма, пуҫа усмасӑр мала талпӑнма, ыр ҫын пулма вӗрентсе пынӑшӑн тав тӑватпӑр. Мӗнпур кӑмӑлтан ҫӑлкуҫ шывӗ пек таса сывлӑх сунатпӑр. Ӑраскал кӳрекен инкек-синкеке парӑнмасӑр пурнӑҫӑн кашни кунӗпе савӑнса пурӑнмалла пултӑр. Мӗнпур ӗҫӳсем яланах ӑнӑҫлӑн пурнӑҫланса пыччӑр. Турӑ сан ҫулна пӗрмаях ҫутатса пытӑр. Ӑшӑ салампа мӑшӑрӗ, ывӑлӗсем, кинӗсем, мӑнукӗсем, Антонина йӑмӑкӗ хӑйӗн ҫемйипе тата мӗнпур тӑванӗ. Шур чечексем тытса алла Васкатӑп эп тӑван яла. Анне мана курма хавас, Кӗтсе те ывӑнчӗ пулас. Анне телей ҫӑлкуҫӗ эс, Мӗн каласа чунна сиплес, Саманта эп манман сана, Каҫар эс шухӑ ывӑлна. Анне телей ҫӑлкуҫӗ эс, Мӗн каласа чунна сиплес, Эс пурӑн сывӑ яланах, Ҫӗре ҫити тайма пуҫах. Чӗре вӑл тимӗр мар паллах, Мӗн чухлӗ пӗр сӑлтавсӑрах Сана эп кӳрентернӗ пуль, Ахаль тухмасть вӗри куҫҫуль. Анне телей ҫӑлкуҫӗ эс, Мӗн каласа чунна сиплес, Саманта эп манман сана, Каҫар эс шухӑ ывӑлна. Анне телей ҫӑлкуҫӗ эс, Мӗн каласа ҫитет, Ак пирӗн уйрӑлма тивет. Мана парса хуплу шӑртан, Инҫе ҫула эс ӑсатан. Анне телей ҫӑлкуҫӗ эс, Мӗн каласа чуна сиплес, Саманта эп манман сана, Каҫар эс шухӑ ывӑна. Анне телей ҫӑлкуҫӗ эс, Мӗн каласа чуна сиплес, Эс пурӑн сывӑ яланах, Ҫӗре ҫити тайма пуҫах. Эпир хамӑрӑн хаклӑ та юратнӑ ҫыннӑмӑра, аннене, асаннене, кукамая тӑхлачӑна, Шӑмӑршӑ районӗнчи Карапай Шӑмӑршӑ ялӗнче пурӑнакан Анна Александровна Никаноровӑна юбилейпе ӑшшӑн саламлатпӑр. Вӑл нарӑс уйӑхӗн вуннӑмӗшӗнче 90 ҫултарчӗ. Ҫак вӑхӑт хушшинче Анна Александровна нумай хура-шурне курнӑ. Ҫамрӑклах ашшӗ-амӑшӗсӗр тӑрса юлнӑ. Ҫапах та пуҫне усман. Ӳссе ҫитсе хӗр пулсан ҫак ял каччипе Николай Ильич Никаноровпа ҫемье ҫаврӑннӑ. Тӗрлӗ ҫӗрте ӗҫленӗ. Тӳрӗ кӑмӑлпа тӑрӑшса ӗҫленӗшӗн ӑна пӗрре мар хисеп хучӗсемпе тав тунӑ. Тивӗҫлӗ канӑва тухсан та колхозра вӑй хунӑ. Нумай ҫул тӑрӑшнӑшӑн ӗҫ ветеран ята тивӗҫнӗ. Мӑшӑрӗпе вӗсем 50 ҫул килӗштерсе пурӑннӑ. Шел пулин те мӑшӑрӗ 15 ҫул каялла ҫут тӗнчерен уйрӑлса кайрӗ. Вӗсем пӗр ывӑлпа пӗр хӗр ҫуратса вӗсене тӗрӗс ҫул ҫине кӑларнӑ. Ачисем иккӗшӗ те ҫемьеллӗ. Анна Александровнӑн тӑватӑ мӑнук тата пилӗк кӗҫӗн мӑнук. Вӗсем кукамӑшне, асламӑшне час-часах курма килеҫҫӗ. Ӑна мӗн вӑй ҫитнӗ таран пулӑшма тӑрӑшаҫҫӗ. Анне, тавтапуҫ пире ҫуратса ҫитӗнтернӗшӗн, мӑнуксене ура ҫине тӑма пулӑшнӑшӑн, тӗп ҫурта тытса тирпейлӗ пурӑннӑшӑн. Тен, кӳрентеретпӗр те пулӗ, каҫар пире. Эпир сана килӗшнине тытса пыма ҫирӗп сывлӑх сунатпӑр. Ӗмӗрӳ вӑрӑм, пурнӑҫу тулӑх пултӑр, кил-ҫуртра яланах юратупа килӗшӳ хуҫалантӑр. Малашне те сан ят-сум, хисеп ан чактӑр. Ачусемпе мӑнукусемпе пӗрле нумай ҫул савӑнса пурӑнмалла пултӑр. Эпир сана юрататпӑр, эсӗ пурри пирӗншӗн телей. Саламласа Юрий ывӑлӗпе Лена кинӗ, Ирина хӗрӗ, Таня, Аня, Володя, Коля мӑнукӗсемпе вӗсен ҫемйисем, пилӗк кӗҫӗн мӑнукӗ, хӑтипе тӑхлачи, пиртен те илемлӗ юрӑ парне пултӑр. Ҫеҫен хӗр тӑрӑхӗ путрӑм, ҫуртӑлканлӑ тинӗсре. Сан валли чечек татрӑм, ҫӑтмахри пек ӑшнере. Ан васка терӗн, ан васка терӗн, ан васка терӗн, эс мана. Ан васка терӗн, ан васка терӗн, ан васка терӗн, эс мана. Атӑл хӗррипе путрӑм, куртӑм акӑш вӑйне. Пӗр минтерлӗх мамӑк пухрӑм, йышӑн хаклӑ парнене. Ан васка терӗн, ан васка терӗн, ан васка терӗн, эс мана. Ан васка терӗн, ан васка терӗн, ан васка терӗн, эс мана. Пурнӑҫ ҫулӗпе путрӑм, ҫулӗ вӑрӑм пӗччене. Чупрӑм санпа тӑсрӑм, илчӗ чӗрем уҫҫине. Ан васка терӗн, ан васка терӗн, ан васка терӗн, эс мана. Ан васка терӗн, ан васка терӗн, ан васка терӗн, эс мана. Ҫеҫен хир тӑрӑхӗ путрӑм, ҫуркӑлтанлӑ тинӗсре. Сан валли чечекӗм татрӑм, ҫӑтмахри пек ӑшнере. Ан васка терӗн, ан васка терӗн, Ан васка терен эс мана. Ан васка терен, ан васка терен, ан васка терен эс мана. Ан васка терен, ан васка терен, ан васка терен эс мана. Ан васка терен, ан васка терен, ан васка терен эс мана. В этот замечательный день мы хотели бы поздравить нашу любимую маму, тетю, бабушку, одиночкину Софью Васильевну с днем рождения. Ей сегодня исполняется 81 год. Несмотря на свой возраст, она активна, жизнерадостна, полна сил. Уже много лет она одна из солисток ансамбля с песней по жизни при ДК «Салют» и принимает участие в различных мероприятиях города и республики. Мы удивляемся, как же она все успевает. По любым вопросам мы обращаемся к ней. Она всегда поможет и советом, и делом. С мужем они воспитали, вырастили сына и дочь. Сейчас у них трое внуков и один правнук. Все мы ее любим, уважаем, благодарим за все. Желаем ей крепкого здоровья, успехов в творческой жизни, всех благ. Пусть ее дверь не стучатся в болезнь и старость. С поздравлениями любящий муж, дети, внуки, племянницы и вся большая родня, соседи, друзья. Килсе кур тӑванӑм, тӑвану патне, Кунсерен кӗтетӗп кирлӗ мар парне. Килсе кур чӗнетӗп, ан манасам ҫулне, Ҫитсе кур тӑванӑм, сывлӑх пур чухне. Килсе кур чӗнетӗп, ан манасам ҫулне, Ҫитсе кур тӑванӑм, сывлӑх пур чухне. Вӑхӑтсем сахал пуль, ӗҫӳсем нумай. Кунсерен шутлатӑп сан ҫинчен пӗрмай. Асӑмран тухмастӑн, тунсӑх пуснӑ май. Килсе кур тӑванӑм, курманни чылай. Асӑмран тухмастӑн, тунсӑх пуснӑ май. Килсе кур тӑванӑм, курманни чылай. Ӗмӗрсем иртеҫҫӗ, ҫулӗсем шӑваҫ, Юхакан кунсем-ҫке канӑҫа памаҫ. Килсе кур тӑванӑм, юлайсан пӗр каҫ, Чунӑмра юлмалӑх манпала калаҫ. Килсе кур тӑванӑм, юлайсан пӗр каҫ, Чунӑмра юлмалӑх манпала калаҫ. Килсе пур тӑванӑм, тӑвану патне, Кунсерен кӗтетӗп кирлӗ мар парне. Килсе кур чӗнетӗп, ан манасам ҫулне, Ҫитсе кур тӑванӑм, сывлӑх пур чухне. Килсе кур чӗнетӗп, ан манасам ҫулне, Ҫитсе кур тӑванӑм, сывлӑх пур чухне. Килсе курчӗ ан манасам ҫулне, Ҫитсе кур тӑванӑм, сывлӑх пур чухне. Килсе курчӗ ан манасам ҫулне, Ҫитсе кур тӑванӑм, сывлӑх пур чухне. Ҫитсе кур тӑванӑм, сывлӑх пур чухне. Ҫитсе кур тӑванӑм, сывлӑх пур чухне. Телейлӗ самант тӗлне пултӑр ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм. Эпир те ҫывӑх ҫыннӑмӑра уявпа саламласшӑн. Юратнӑ аннене, ытарайми асаннене Муркаш районӗнчи Шетмӗпуҫ ялӗнче пурӑнакан Неля Григорьевна Клементьевӑна 70 ҫултарнӑ ятпа чи ырӑ та ҫепӗҫ сӑмахсемпе саламлатпӑр. Хакланине, хисепленине пӗтӗм тӗнче илтмелле пӗлтеретпӗр. Неля Григорьевна 1953 ҫулхи нарӑс уйӑхӗн 12-мӗшӗнче Вӑрмар районӗнчи Вӑтакас ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Унӑн хӗр чухнехи хушамачӗ Ванеркина. Шкул пӗтерсен 1969 ҫулта Канаш хулинчи медицина училищине вӗренме кӗнӗ. Алла диплом илнӗ хыҫҫӑн Шупашкарти виҫҫӗмӗш ача ҫуратмалли больницӑра вӑй хунӑ. 1975 ҫулта Николай Вениаминович Клементьевпа ҫемье ҫаврӑннӑ. Ывӑлпа хӗр ӳстерсе ура ҫине тӑратнӑ. 1978 ҫулта Шетмӗпуҫ ял тӑрӑхӗн амбулаторийӗнче фельдшер пулса ӗҫленӗ. Ӗҫри ҫитӗнӳсемшӗн Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ медицина ӗҫченӗ ята тивӗҫнӗ. Хӗрӗх ҫул вӑй хунӑ хыҫҫӑн Неля Григорьевна тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ. Ултӑ ҫул каялла, шел пулин те, атте вӑхӑтсӑр ҫӗре кӗчӗ. Йывӑр пулсан та анне халӗ те выльӑх-чӗрлӗх тытать, кил-ҫурта пӑхса тӑрать. Эпир унпа тивӗҫлипех савӑнатпӑр, ӑшшӑн ӑна саламлатпӑр. Вӑрӑм кун-ҫул ҫирӗп сывлӑх ӑнӑҫу сунатпӑр. Ачусемпе, мӑнукусемпе, ҫывӑх тӑванусемпе малашне те савӑнса пурӑнмалла пултӑр. Эсӗ пурри пирӗншӗн телей, пысӑк хавхалану. Санӑн кӑмӑлу яланах савӑк пултӑр. Инкек-синкек айккинчен иртсе ҫӳретӗр. Сӗтел ҫи яланах ҫӑкӑр-тӑварпа тулли пултӑр. Эпир сана юрататпӑр, санпа мухтанатпӑр. Ӗмӗр сукмакӗ вӑрӑм та тумхахсӑр пултӑр. Саламласа ывӑлӗ, кинӗ, хӗрӗ, кӗрӗвӗ, мӑнукӗсем. Неля Григорьевна эпир те ӑшшӑн саламлатпӑр. Мӗн пур ӑшӑ сӑмах пурнӑҫлантӑр, сывлӑхӑр ҫирӗп пултӑр, илемлӗ юра кӑмӑлра ҫӗклетӗр. Мӗншӗн-ши эп сана пит юратрӑм, Мӗншӗн ларатӑм санпа юнашар? Мӗншӗн-ши ҫуллахи ал парса уйрӑлтӑм эп санран? Мӗншӗн-ши ҫуллахи илемлӗ каҫсенче ал парса уйрӑлтӑм эп санран? Тӗлӗкре те сана ҫеҫ куратӑп, калаҫатӑп санпа яланах. Калаҫаттӑмӑр та уйрӑлаттӑмӑр, пӗр-пӗрне ал парса яланах. Калаҫаттӑмӑр та уйрӑлаттӑмӑр, пӗр-пӗрне ал парса яланах. Маттурсем! Шупашкар! Юрататӑп сана, халӗ те анчах иртсе кайрӗ пирӗн юрату, анчах эсӗ мана манса кайрӑн, иртсе кайрӗ пирӗн юрату, иртсе кайрӗҫ те урӑх килмерӗҫ ҫуллахи юратуллӑ каҫсем. Мӗншӗн-ши ҫав каҫсем иртсе кайрӗҫ, ҫуллахи юратуллӑ каҫсем? Мӗншӗн-ши ҫав каҫсем иртсе кайрӗҫ, ҫуллахи юратуллӑ каҫсем? Маттурсем! Тепӗр хутчен пурте пӗрле. Мӗншӗн-ши тупса? Мӗншӗн ларатӑн санпа? Мӗншӗн-ши ҫулла илемлӗ каҫсенче алӑ парса уйрӑлатӑп эп сана? Эсир халь мӗншӗн-ши алӑ парса халь пурте пӗрле мӗншӗн-ши ҫулла илемлӗ каҫсенче алӑ парса уйрӑлатӑп эп санран, ал парса уйрӑлатӑп эп санран. Ырӑ туйӑмсем пирки вӑхӑтра каланинчен пахи нимӗн те ҫук. Юратӑн та ытарайми ҫывӑх ҫынсене ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ салмастер пулсан сакӑр ҫӗр, 201 10 70 номерпе шӑнкӑравлӑр. Сирӗнпе тепӗр кӑларӑмччен сыв пулашатпӑр, чипер пурӑнӑр.